air memang sudah surut, tapi lumpur masih menutup rumah-rumah warga. Di Hute Godang, Batang Toru, warga belum bisa benar-benar kembali ke kehidupan normal. Di tengah sisa banjir dan longsor, personel Batalion C hadir, membersihkan pemukiman dan rumah ibadah bersama warga yang terdampak. Bukan sekadar kerja bakti, ini tentang kepedulian dan tanggung jawab. Saat lumpur masih tersisa, polisi ada untuk masyarakat.